Budur mahita rap jongjong manomu-nomu prosesita. Budul mahita. Damang dainang kuria na hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus. Asa masuk kita tu parsobota jumulo mahita martangi yang di Bagasan Rohat Taganub. Urian di debata na hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus. Tamaro kita madok moliate tu debata di saluhup padongani odo pangaramotio di debata di sude padalan di ngulutta. Di hari sadarion di palos debata huriana patu pakon pesta kotilon makalaso pasu-pasu doh dengke besa di Jahoba di bagasan ngulutta.
Sa luhut na tung asin ni rohani debata adu itu kita. Alani ta puji matu kata jalata sobba ma ibana ta ede homma sobba ma jahuba. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi parbadia, natmo palangi dohot tanoon. Amen. Olo pemajahoba ale sadok tanoon, oleh hamu majahoba marhite-hite las niroha, robe mahamu tujolona marhite-hite olup-olup, boto hamu maon, Jahoba do debata, ibana jumadi hok kita, jala ibana na punah kita, bahen bangsona doho biru-biru pinar mahanna, bongoti hamuma akka bakalna, marhite-hite hamu liateon, akka alamanna, marhite-hite puji-pujian, mau liate marro hamuna tu ibana, puji magwarna, haleluya. Martangi yang mahita,
Ali Tuhan debata amanami na di banua gijang. Hodo haruruan sudi denggan basa na maragami. Alani pasu-pasum dombain marparbui sudi na niulani tangan nami. Cala di parmudu hodo hami na tinopam asa unang rapar. Di baheni marpungu hami nuaing madok moleati sian nasa rohanami tuho. Sian tangan mudo sudi hujalo hami. Nasa nadinggan tu daging nami doho tutod di nami. Jala asi ni rohamdo na mangaramoti hami. Ope say jalo ma hamulateo ni rohanami. Akup ni say lehon matodim tu hami. Namamuhay dohot patiurhon mata ni rohanami. Asalam huidahami sude denggan ni sude nauli na pinatongon mi tu hami. Asalam ringgas rohanami mamuji dohot pasangapoko. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Patik ni debata di minggu tasadarion tersurat di 2 Musa 23 ayat 15a dohok 5 Musa 16 ayat 14a. Songonom maridok. Iko buanom mudo patumonaan siatanomi masuk tu bagai sejabu di jauh badi batam. Jala ikom marlas ni roha ho di hari rayamu. Songoni ho dohot anakmu, dohot borum, dohot naposom bawa, dohot naposom boru-boru, paropuan. Yang terbaik dari buah bungaran hasil tanahmu haruslah kau bawa ke dalam rumah Tuhan Allahmu. Haruslah engkau bersukaria pada hari rayamu itu. Engkau ini dan anakmu laki-laki serta anakmu perempuan, hambamu laki-laki dan hambamu perempuan. Ido sahatna atong rak mangido gogo mahita tu debata lau mangulahon patik nai. Ali Tuhan debata sai pargugui mahami mangulahon nahombar tu patik mi. Amin. Bagasan uduk do serep ni roha, Roma kita tuado pandidi bata tato poti madu sadda martangyang mahita. Ale di bata amanami na nabadia jalan nagok asini roha, manang napiga hali kami ro tuado pammu, hupar hato potami do sudidu sa nami na gudangi, nuaing roha kami tujolom mangidu asini roham, sai se sama sudidu sa nami. Unang mapebeli kami sian adu pambu. Ala ni dusa nami dohot hajahaton nami.
Alai marpamuati maroham di kami, ale Tuhan, upauduk kami manuaing, si majujung nami Tuho, jala upar hatopotami manuaing, dia dopamu, jok-jok do kami liru songo biru-biru, masih todong dalam nabe, asi maroham di kami, saya sungguli marohanami, asamu baroha do pangalahonami, Allah ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, si pangulu kami. Baga-baga ni debata taringo tu hasisaan ni dosata. Songonondo hata ni Tuhan Jehovah. Nunga pola hupa sisi akka pangalosim songon obun. Jala songon obun manorop akka dosam. Sai mulak mahotuau ayau dosi paluaho. Hasangapon madi debata na digijang. Amen. Amen. Hatani debata turpuke pistel di mingguta sadarion tersurat me di Lukas 20 zada ayat zada satro di ayat opat tajakama marsite sikat soren dungi mamereng ma ibana gawe di ida ma akanamora nama dabuho silehon-lehon na tu bagasan poti parasian Alai di ida mahuru na halu sasa na pogos na mandabuhon waris. Gabe didok iba nama, situtudo hatakon tuhamu, gumodang do na nidabuhon ni nama balu na pogosan, sian saluhut nai. Ay sa sude na sida, sian lobi-lobi na sida bedo didabuhon. Alay iya paropuanan, sian pogos na ido didabuhon sa sude na pineok nai. Ido sakatna martua mana tumangihon hata di bata jala na upiopsa. Amen. Asal
tidakon maha porsiaw tai songon na hina tidakon idongatan saha porsiaon di sandok portibion rap mahita mandok. Au porsea di debata Jehovah ido ama pargogo na suhatu dosan na tumo palangi dohot tano. Au porsea di Jesus Kristus anak di debata Jehovah na sesadai imana tinubuhon ni si Maria na gabe-gabean siam ton di porbadia andorang sohabubuan. Ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni Silatus na matetar pajal doi bana di hau pinur silang na tuat tubano torudung ditanom na mulak mangolu di hari patuluhon na manaik tu surgu lahun tu siamun di debata Jehovah amanai parguguna sohatu dosani di simai bana pai mamulak sogot tu tanoon manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Au porsea di ton di porbadia celadong sada huria nabadia huria hatopan nyala Kristen akan nabadia dohot dihasisani dosa dohot dihatai namandok mulak mangol sogot daging dihalak naung mate dohot dihangoluan na sora suda. Amin. Shalom. Tatangi homa titing di minggu tasadarion. Minggu 24 dung Trinitatis 10 November 2024. Naparjolo Pesta Gotilon HKBP Bandung. Di minggu sadarion 10 November 2024 di parmingguon pukul 7 dohot pukul 10 WIB di Patupado Pesta Gotilon HKBP Bandung. Papungu amplop Pesta Gotilo dohita di ganuk parmingguon di bagasa las diroha tapasat ma peliat tabe. Napaduahon pertanyaan daerah di hari Rabu 10 November 2024 pukul 10 WIB di daerah Sada Riau Patrakomala di bagas ni keluarga Nyonya Tiur Simatupang Boru Tambunan maringanan di ruang konsistori lantai Sada. Di daerah Tolu Dago nama Kasuton Wik Dago maringanan di ruang serbaguna lantai 2. Di daerah Opat Sarbuncip di bagas ni keluarga Nyonya Mili Siombing Boru Tambunan maringanan di Jalan Cipedas Tengah nomor 120 Sia. Di daerah Walu Bypass di bagas ni keluarga Arnold Sinaga Irene Boru Lemantobing maringanan di ruang Simon lantai Tolu. Pertanyaan hari Kamis 14 November 2024 pukul 10 WIB di daerah 2 Antapani Arcamanik di bagas ni keluarga Situa Alfred Panjaitan Inang Emmi Borsombing maringanan di ruang serbaguna lantai 2. Ruas Napida Mamuka sian hari Minggu sadarion nunga pida be haruason di keluarga Agung Abraham Sitorus dotwidi ledi Borusianipar rap dohot 2 halak yang akondasida ruas ni daerah 2 Antapani Arcamanik tu gereja Kristen Indonesia. Patuluhon nang majalo pasu-pasu parbagason titing parjolo Kurnia Putra Lumaraja anaknya mata Dr. Andus Tagor Lumaraja nahinan tubuh ni Nata Rita Boru Simbajuntak nahinan ruas ni HKBP Kebayoran Baru dohot Novi Susanti Boru Tapubolon Boru ni Amata Punguan Tabi Tapubolon tubuh ni Inata Pitauli Sri Murni Boru Manurung ruas Wik daerah Onom Bandung Selatan HKI Bandung nasida nunga martupol na di hari Sabtu sia November 2024 di gereja HKIP Bandung. Pamasu-masuon di Patupa di hari Sabtu 23 November 2024 di gereja HKIP Kebayoran Baru. Palimahon surat parmahanion ni Epor SKIP. Surat parmahanion ni Epor SKIP laho manumunomu Plikada Provinsi Kabupaten Kota 2024. Boy Mata Jaha di Warta Jemaat di halaman Parpudi. Paunapon Konven Distrik di hari Senin 11 November 2024 pukul 10 WIB maringanan di HKIP Subang di Patubado Konven Distrik Borhado Sude Pangulan Ago Tiki Madohoti Konveni.
Papituhon rapot huria di hari Minggu tanggal 17 November 2024 dung sipul permingguan pukul 10 WIB maringanan di gereja di patupado rapot huria peserta nama dahoti rapoti ima na parjolo sude padita na paduahan parhalado partahun dohot dewan-dewan patuluhon parhalado sude situa dohot calo situa paupaton telu halak mewakili ganup seksi palimahon tolu halak mewakili ganup kategorial, palimahon 5 halak mewakili ganup big. Udangan dohot ban rapot huria di tongoson marhuite situa wip masing-masing. Pawaluhon gathering pembekalan seksi musik. Seksi musik Dewan Marturia patupahon gathering dohot pembekalan seksi musik tu sude para musik, song leader, multimedia dohot live streaming. Di mana di Patupa di hari Sabtu 20 November 2024 pukul 10 WIB sahatu pukul 10 pitu WIB maringanan di gereja ke Bandung. Link pendaftaran Boy Mataida di Warta Jamaat. Pasiahon pelatihan Kor Serena. Pelatihan Kor Serena na patuluhon di Patupa sadarion dung sidung parmingguon membuka sian pukul 12 sahatu pukul 14 di ruang serbaguna lantai 2. Denggama akka parsidohot Serena madohoti ulaoni. 10. Pertanyaan mengunjungi ulaun kategorial non kategorial dohot pertanyaan daerah. Dari Rabu 20 November 2024 pukul 10 WIB maringana di gereja di Patubado pertanyaan mengunjungi ulaun kategorial non kategorial dohot pertanyaan daerah. Ganuk wik dohot punguan kor asa patu bagihon puji-pujian marhitekor manang vokal group. Ulaun kategorial non kategorial dohot pertanyaan daerah tahun 2025 dibuka memuse di bulan Februari 2025. Sapul sada ujung tahun parhuriaon dohot parningota diakana moding. Di hari Minggu 24 November 2024 di Patubado parmingguan ujung tahun parhuriaon dohot parningota diaka nang moding. Songoni matiting di minggu tasarion tuha tama na masu-masui tasaluna. Horas marita. Kor bunga nama.
katama sian per tahun. Shalom. Yang kami hormati Amang Pendeta Resort, Amang Pendeta Albenar Silayan dan Inang, Amang Pendeta Hitler, Utapea dan Inang, Amang Pendeta Henrat Sinaga dan Inang, Inang Pendeta Tri dan Amang Simare-mare. Dohot damang, dohot dainang, dohot dak-danak nami, naposo bulung, dan anak-anak sekolah minggu. Dan juga dengan ruas yang live streaming. Amang dan Inang, kita patut mengucap syukur kepada Tuhan karena hari ini kita bisa merayakan pesta panen atau pesta Gotilon Huria kita HKBP Bandung. Panen atau menuai pertama sekali disebut dalam kita di Perjanjian Lama, tertulis pada kitab Kejadian 8 ayat 22. Selama bumi masih ada, takkan berhenti-henti musim menabur dan menuai. Hal ini Allah nyatakan setelah Allah menerima ucapan syukur persembahan bakaran yang disampaikan Nuh setelah air bah turun. Setelah itu Allah mengundang pesta panen atau Gotilon menjadi kewajiban umat Tuhan, dan hal itu diundang lewat kitab Imamat 23 ayat 10-11. Berbicaralah kepada orang Israel dan katakanlah kepada mereka, apabila kamu sampai ke negeri yang akan kuberikan kepadamu dan kamu akan menuai hasilnya, maka kamu harus membawa seberkas hasil pertama dari penuaianmu kepada imam, supaya Tuhan berkenan kepada kamu. Damang dohot dainang, pesta panen atau gotilan adalah sebagai buah dari iman kita. Kita bisa mengingat di dalam Lukas 6 ayat 38 tertulis, berilah dan kamu akan diberi. Suatu takaran yang baik, yang dipadatkan, yang digoncang, dan yang tumpah keluar akan dicurahkan ke dalam ribaanmu. Sebab ukuran yang kamu pakai untuk mengukur akan diukurkan kepada kamu. Saya mewakili Parhalado HKBP Bandung mengucapkan terima kasih kepada Damang, Dohot Dainang, dan anak-anak kami Naposo dan Sekolah Minggu dan Sude Ruas baik yang live streaming yang telah berpartisipasi di dalam pesta Gotilon ini. Semoga apa yang sudah didapatkan Huria kita bisa menjadi biaya operasional gereja kita dan biaya dewan dan seksinya. Kiranya Tuhan memberkati semua persembahan kita demi kemuliaan namanya. Amin.
Dameni debatana sumurung sian saluhut roha. Ima namangaramoti ate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Oras marihita saluhutna. Akadamang dohot dainang nahinaholongan di bagasan Tuhata Yesus Kristus. Tatangihon mahatani debata di mingguta sadarion. Imana tersurat di sada raja-raja bidu 10 pitu. Mamuka maisian ayat pitu tolhas matu ayat 10 onom. Ujahama di tongat-tongat tadi bagasan tikion. Dungi marhira satau lilingna. Marsik ma sungai. Ala soada robe udad di tanoi. Dungi Roma hatani jaho batu ibana songonon. Borhat maho laho tu sarpat namardonokon sidon. Maringat disi maho. Idama nunga hudokon sada parupuan nama balu disi marmuduho. Dungi borhat maibana laho tu sarpat. Jadi dung sahat ibana tu harbangan ni hutai. Idama adong madisi sada parupuan nama balu namar soban-soban. Dungi jauh-jauh ma si Elia madok tunasida. Ua alap diau aik i otik di bagasan tabu-tabuon. Asaminu mau. Alai dung lau nasida naing mangalap. Jauh-jauh muse ibana madok tunasida songonon. Ua buat diau sat topik sagu-sagu di bagasat tangamu. Alai ninna parupuanima. Songo sitong namangolu Jahoba di Batam. Dangadong sagu-sagu diau nanggo sada. Daholan itak sapohul di bagasan hudon. Akup ni miak otik di bagasan guri-guri. Jalaida ma. Namar sobat-sobat doau. Asalawau paulihon itahi. Diau dohot di anaki. Asamanga kami nadua dungi matema. Alai ninna sielia matu nasida. Unako mabiar. Laho maho. Bahem masongon nanidokmu. Alai pauli diau jumolo sianisa da sagu-sagu na mehmet. Jala buat turuar diau dung pei asa pauli diho dohot di anakmu. Ai songonod dohatani Jahoba de batani Israel. Ia itak na di bagasan hudod dang olosuda. Jala miak na di bagasan guri-guri dang jadi marsik. Pai maju pang ari haroron yudan tongoson ni Jahoba tu sisik ni tanoon. Dungi laho ma parupuani. Ibahem ma songon nanidok ni sielia. Gabe mangan nasida. Nang ibana. Nang parupuani rodi isi ni jabuna ari-ari. Ia itak na di bagasan hudon dang olosuda. Jala miak na di bagasan guri-guri dang olo marsik. Hobar tuhata ni Jahoba. Naong pinabuana hinan. Marhite-hite sian si Elia. Ido sa mangalehon nang pehurangan. Memberi dari kekurangan. Mungkin doulah hono tahun. Mungkin dohita mampu mangulahon. Aha nanidok ni temani minggut tadi bagasan tikion. Jangankan kita berkekurangan, berkelimpahan pun kita takut memberi. Unang tadok hahurangan,
marlobi-lobi pehita tong mabiar mangaleo. Hamu kadamang doho dainang marhite-hite temai di bagasan tikion marpestagotilon dohita. Atik pe biasana bolo marpestagotilon ikomeria doate. Alai mungkin ngasada tradisi dope dihita. Alai ang gutu titik kinanaing ro ikomeria nama baenot tapestagotilo boasa. Nga di patorang nakining marhite saotik sian hata ni debata. Jala diedet tai eddeonot tadonon mangula hita jolma alai anggo jadina di debata. Ai na jojo tak kitaon hita jolmaon loja marhais martuduk tudolok tuturuan natong gipe jarang tadai. Alanyaha ngasai pitor tadok ahamadong diau. Ai saluhut ngolukon di bagasan hahurangan. Di bahenia kamang dohot inang jumolo naing tasigati hatani debata marhite-hite turpuk tadi bagasan tikyon. Asa taboto las nirohat tadi bagasan tikyon di namar pesta gotilo kita taboto madok mauliate tu debata. Ada banyak komunitas pribadi dalam kehidupan kita yang melatar belakangi pribadi kita, siapa kita di antara saudara-saudara kita. Siapa kita di antara komunitas yang kita bangun setiap harinya. Amang dohotinang adong dosyak kitaon ilmuwan, napistar, nabisuk. Adong dosyak kitaon pengusaha. Adong dosyak kitaon nang penguasa. Alai laos dinatulu bagiani. Adong dotong siyak kitaon naniguaran na marginal. Dak pola tadok na pugus. Alai jot dipakai istilah na prasejahtera. Sian komunitason hamu akamang dohotinang borhamahita tutonga-tonga niturpukta. Ada yang namanya Elia. Moloboy, tapa masuk, tagoare imana nakining tu ilmuani, nabisuk napistar. Totu ikor berbeda do, jolmani namar bisuk, doho nasomar bisuk. Iko berbeda do jolmani nabisuk, dohot nagogo si botohonna. Alai di bagasan tikyon, molo didok Elia sadana poso ni debata totu ikon nabisuk doi. Namar sahala. Napaduahon ditaringoti do ditongan diturpuk taon adong Raja Ahab dohon inatana si Isabel. Apakah itu bisa kita sebut sebagai pengusaha atau penguasa? Alai adong do di ibana hati hai tapu ni hagogoon. Jala naparpuri boydo dohonota. Apakah perempuan manang buru-buru nama balu nadi huta sarpati songon prasejahtera nabugus laos marhite-hite tolu kondisi kehidupan iman waeng hamua kamang dotinang naik patari dahonota dirita pribadita. Siapa kita dari antara bagian-bagian kehidupan itu? Kalau kita digolongkan sebagai ilmuwan, apakah kita layak disebut sebagai hamba Tuhan, anak-anak Tuhan? Apa kita disebut sebagai anak-anak Tuhan yang taat, yang disiplin dalam memuji Tuhan?
ketika disebut golongan pengusaha manang penguasa, apakah kita identik dengan kekuasaan di mana segala sesuatu itu berada di dalam kehendak dan kuasa dan perintah kita? Jala molo di bagasan kehidupan na marginal hita hamua kamang dohotinang. Dia dona naing tahaholongi di tonga-tonga ni ngoluta. Penderitaan itukah yang kita cintai? Atau kita pengen untuk merubah segala kehidupan kita? Jalan atolu kehidupan on, berusaha don. Semaksimal mungkin untuk mencari perubahan-perubahan dalam kehidupannya. Keinginan-keinginan dalam kehidupannya. Bohado asa marlaba parbinotoa dohot habisuhoku ninna sahalak ilmuwan itu. Alailas rodo tong muse penguasai madok. Bohado asa dihabiari jol maau. Jala boy dorado honotta molo di bagasan ngulu na para sejahtera hita saitadok. Bohado jolmai mangasiyaw. Bohado jolmai naing marsileo leho tuaw. Di tonga-tonga ni parsaorata dohot debata dohot hatani debata di bagasan tikyon hamua kamang dohot inang ditonahot do tuhita. Ketaatan dan kedisiplinan Elia di dalam kehidupannya sebagai manusia, dia memiliki suatu perubahan. Perubahan yang bagaimana yang mau dia nyatakan dalam kehidupan kita pada saat ini sebagai umat-umat Tuhan. Na disuruh ni debatai bana lau menghadapi Raja Ahab, tentu dakkola pasahaton, dak pasahaton berita sukacita. Tetapi dia ingin mengingatkan Raja Ahab tentang kehidupannya. Taringot tu parngoluonna, aidang naporse aibana tu debata. Alai kondaing dohonon ni Elia do tu ibana asadong hamu baon. Segala sesuatunya yang kita miliki itu adalah dari Tuhan. Dan bagaimana setiap apa yang kita miliki itu untuk memuliakan nama Tuhan. Alai maralo doi tu parnguluon ni Raja Ah. Ido ibana dilele si Elia. Alanido ibana borhat ibana. Kamu akamang dohotinang di bagasan tikyon, di tonga-tonga ni turpukta, di patorang, tutopin ni aiki, tutopin ni sungai. Jala siat tonga-tonga ni hasatiaan na domuse, de batama makuling ibana. Borhat maho. Habeha borhatan ni si Eliai dada gabe tu sada inganan na tumabo. Alai tongdo tu keadaan na porsuk na susah. Ketika dia berangkat dari tanah yang mengalami kemarau, kekeringan, yang tidak ada kehidupan, justru dia diperintahkan oleh Tuhan untuk menghindar dari Ahab itu ke suatu tempat. Di sana juga dengan keadaan yang kering. Logoni hari, dada holan logoni hari. Alai dangadong behanguluan. Di son mahamu akamang dohotinang di paingot tita marhite-hite hatani debata. Jika manusia mengandalkan kekuatan dan pikirannya, dan bagaimana manusia ketika dia mengandalkan ketaatannya dengan Tuhan. Boydo berengot tahamu akamang dohotinang, radakya dipikiri si Daud, naik kota mana manaluhon si Goliat.
dari postur tubuh, dari keadaan. Alai boido talu si Goliat dengan perlengkapan senjata perang dunia. Itu kita lihat perlawanan antara orang yang taat dan tidak taat. Apa yang terjadi dalam kehidupan Musa? Apa dia sudah bisa membayangkan bahwa ribuan umat Tuhan yang mau dibawa keluar dari tanah Mesir, apakah dia sudah mampu atau dia sudah melihat kenyataan bahwa laut itu akan terbelah dua? Tidak. Tetapi apa yang terjadi? Ketika Yunus diperintahkan Tuhan untuk pergi ke Niniwe. Alai di ibana do, dango lau tu si Tuhan. Ay nalau mate namawan non. Apa yang terjadi? Tidak banyak kata-kata yang diungkapkan oleh Yunus, tetapi yang terjadi dalam hidupnya, ketakutan dia karena melanggar perintah Tuhan. Ahaduna masa hamu kamang tu si Ananias doho si Safira. Tidak ada banyak kata-kata yang dia ungkapkan kepada Tuhan ketika Tuhan berbicara kepada dia. Aibohado, tikos do, nasaodo, hepengmi, nasaodo pasu-pasumi, daong Tuhan. Ola nyom maho. Kita belajar dari tengah-tengah seorang perempuan janda di Sarpat. Memang akamang do tinang satabi ate moludung do di guari nababalu pitor si malolong pemamereng herana sabari baru ate. Ayahama guguni nababaluon pitor nin naroha do. Alai kita do nama merengi. Apalagi jamas saunarion gudang dua kana mabalu na morate. Alai hamu akamang do tinang naing marsiajar hita songonon. Terkadang kita selalu melihat manusia itu hanya dari ukuran mata kita sendiri. Ya ada pengalaman nami namar huriaon, amang. Di sada rapot huria diputus semua program di rapot perhaladu si buano tu rapot huria. Hati hai huingot 15.000 mapelia bulana sebulan. Dungi putus sok kami ma bamolo nahot dope amatai doho inatai ba 15.000 ma. Alai mulu mabalu pitu sato ngama. Dabok marabok huria. Pitor jongjong masahalak na mabalu. Pitor ido iba na masono. Ahado masuk mo amang padita. Buasay baik kamu tu na mabalu 7.500. Ibaik kamu tu akaruas nasi kop 15.000. Ay dia itu kamu do unggodang pasu-pasu tunasida siat tuhami. Nang pemabalu hami dang umotik pasu-pasu tu hami, hok baik kamu ina. Sau nagabi hot. Sada ina na mabalu mamereng piliani dang nilai hepeng. Tetapi nilai daripada berkat Tuhan. Terkadang amang dotinang nungalele kita sahalak na porsea, ipakulingi debatado hita di tonga-tonga ningoluta, disudehi na adong ningolutaon. Terkadang orang melihat kita nilai lebihnya itu luar biasa. Alai terhirim, dakkolat kuria terhirim, dakkolat dongan na terhirim, Tuhan ipe terhirim. Alai di bagasa tikyon, unang adong bena terhirim. Tuhan memakai siapapun untuk menjadi saluran berkat. Ali Tuhaku patu pamai, bahen pasu-pasu, duau. Ahaduna bui terleok kita.
Seandainya kondisi kehidupan kita sama dengan janda yang ada di Sarpat itu, tidak hanya memiliki segala sesuatunya yang kita harapkan. Alai di dokibana do, holanodo na adong diau. Molo huleo muse itu hoon, bamate na mahami. Ahadon na adong di tonga-tonga ning ulo ni sahalak na mabalui. Ditangihon iba na do hatan ni naposo ni Tuhan ni na madok unak ko mabiar. Jangan takut. Terkadang banyak berkat Tuhan yang melimpah setiap hari, setiap saat kepada kita. Amang do tinang. Nang hita biarkan naposo bulung godang do pasu-pasu ni debata tu hita. Alai mabiar hita maka tidakon narong di tonga-tonga ni ngolutau pasu-pasu ni dibatai. Seandainya kita tidak takut, apa yang terjadi? Alai konadong dotong roha biarta. Roha biarta hamu akamang siat tonga-tonga ni ngolutta. Ay sasitong na anggo biaya hidup tahun murado holang gaya hidup tahun do natibbo. Ate, tulu hali do hita mangas sadari lao songoni do nang namora, songoni do nang napugus, kecuali tong ngamarsahi ibana dah. Ate, alai tu gaya hidup omma, itu na luar biasa. Anggo biaya hidupi murado, alai gaya hidup omma. Ido iban na molodung do lao hita tu gaya hidup. Petoradong do istilah nama dok, pitu kali pitu, 7 kali 7 49. Setuju tidak setuju yang penting penampilan. Manang naboha, ima gaya hidup. Manang naboha petau. Ido iban na ulo na pugos pe sampai mamijam laho manuhur baju na baru. Ido iban na pugos pe ibana hamu kamang dari segi materi ate. Holal lau panguli anak doho pamuli boru pe ibana ikut digadehom martana. Alai di bagasa tikyo dada portibion na la mama kulingi hita alai de batado na mama kulingi hita. Ahado na boy si pasahatot tatu de batasya tonga-tonga ni ngoluta. Allah itu telah melihat apa yang diberikan kepada kita dan Tuhan itu tahu apa yang sudah kita berikan kepada dia. Aira pungudo hita nuaing di bagasan tikyon songon epistel tanah kining. Alai di boto de batado siap kita na mga lehon siap rohatta siap pabahenata siap saluhut. Hasatiaut tatu de bata. Di baheni do hamu akadamang. Molo di bagasa tikyope di dok nakining ilmuwan ada bagi kita itu kepintaran pengetahuan yang melebihi pengetahuan orang lain. Ada di antara kita yang punya kelebihan karena usaha kebijakan yang dia miliki, mungkin dari segi ekonomi dia memiliki kelebihan dari orang lain. Tetapi di satu sisi kita juga memiliki kekurangan dari orang lain. Alai di bagasan tikyon na yung dohonon na, boy do hita mamora di tonga-tonga ni parngoluota, molo mamora partordiota. Amen. Alelas boy do hita hamu akamang do tinang nang pemamora hita di tonga-tonga ni portibion, alai ganutik ito tong pogos hita, molo pogos partordiota. Saya yakin pesta gotilot di bagasan tikyon ikut di bagasan las niroha do hita. Songo buru-buru na di huta Sarpati na mabalui. Songon buru-buru na pugos na kining na madabuhon na mga leho pilianay.
Tuhan melihat apa yang ada di dalam kehidupan kita dan Tuhan melihat apa yang ada dan yang kita berikan. Hamua kamang dotinang molo di pahingot pehita di bagasan tikyon ikom mangalehon peliata tu debata, bukan berarti Tuhan itu perlu dikasihani dan Tuhan itu miskin. Alai ko berengot tado. Sian organisasi ni huriata dakola tangiang natahari koton. Alai ko sudedo tahari koton nuaing di tonga-tonga ni ngolut taon. Songon pamujiota tu debata, kita harus memberikan persembahan supaya semua bisa berjalan pelayanan di tengah-tengah gereja kita. Seperti apa selayaknya kita juga memerlukan apa yang diperlukan oleh gereja kita. Tabereng mahamua kamang di pesta gotilot tadi tikyon nata hati dakon na parjulu sahali ima bahwa Tuhan Allah itu hidup dan selalu memelihara kita. Nama ngolu do de batana husobai jala totongga nuptiki manarion goluku. Amen. Molo disarihot de batado ngolum alani patuduhon na de batado manarihon ngolum. Ay sarupa do hita na marte tangkate. Mulu na marte tanggau piamang mulu masih sariat dohita di bagasa kolom nang pesutikina mangalehon ikos say dileo do itu tahu na marte tangga kan taruhot jo tu na burumi taruhot jo tu na tulangmi taruhot jo tu inang udami ima mulu tabu. Jadi mulu tabu do hubungan mu dohot debata anggo debata terus do tabu hubungan na dohot tita. Alai mulu sutabu do hubungan mu dohot debata dak ya di botoho madok bahwa Tuhan itu hidup dan selalu memelihara saya. Alai dos dui duai mulu sugo peroham tu tetanggam dak kola jol manai sugo roham tuk pahap-pahanan nai pe kusugo roham. Dohot todong mu benaro siap bona basugit mulu sugo roham mangida tetanggam ikut dohonom mu tu mana lempar ayamnya itu. Ikonim. Alai molo holong roham mamereng mana tungi sepero tujabum urupi jauba ngasongon na yang roudan membuat abi ni hobar balokon. Itu enaknya. Alani songon na idok niturpuk tanda di hari Minggu molo dihaholongi hodo de bata. Sian nasa roham, sian nasa gogom, sian nasa pikiranmu. Dakya do honommu. Puguso ala boa ala de batana maneri hokoi dakya pugus dakya sudah pasu-pasunai na paduahon molo dihapor siai hodo de batana mangulu dohonom muma dak persoalan diau manang suadong petaho manang hahuranga petaho au pasti do ngaku manang nai sepetaho natino pani de bata ikon haholong aku. Dang sitong jolma holong rohana tu debata alai dihosomi donganna. Itu tidak akan mungkin. Alai molo holong do rohata tu debata ikon holong do rohata mangida jolma. Idong kelebihan ni hapor siaut. Napatuluhon marhite pesta gotilot tadi bagasan tikyon hamua kamang. Apa yang ada di dalam kehidupan perempuan janda itu baik yang ada di epistel tadi dan yang ada di dalam khotbah ini memberikan yang termahal dan yang terbaik dalam hidupnya kepada Tuhan. Unang lomoso mangalehon na duminggat tu debata. Ay molo dipeleho kodo tu debata dang nalau baton ni debata sude na nilehommi alai disarihot debata do homuse sian na nilehommi. Molo di bagasan las nirohado serep nirohado hita kamang pasti Tuhan menyertai kita selalu memberikan berkat dan mujizatnya setiap saat. Amin.
Di musim kemarau itu justru Tuhan mengatakan dan perempuan janda Sarpat itu mengatakan, kami cukup makan. Tetapi dunianya berbicara, masih bahenokku, moluhanlah kami on, mate mahami. Tetapi ketika dia percaya kepada Tuhan, dia mengatakan, apapun yang terjadi, kehidupan kami berkecukupan. Amin. Alani kita sambut pesta kotilon. Di nama ngaleo peliat tahitan non tadokma. Diberkati supaya menjadi berkat. Sudah maju hitam adok. Pesta kotilon HKBP Bandung diberkati supaya Pesta Kotilon HKBP Bandung Holani dokuk kamu diberkati supaya berkat itu berubah buhi munaon minar-minar. Songo buhi ni anak ni debata. Ate. Anggonak kining tong do songo buhi ni anak ni debata. Alaya dong heraguar rohabiar. Huleod do nuaing gudang daung. Huleod do daung. Alayang gosonari do honot tama. Molo manang naise na mga lehonotik. Otik do gotilon na. Molo isuako holat tulubiji cabe ialaman ni jabumi dakyai marperbue 5. Holan na tului do marperbue. Alay ingok ma. Habur jomi amang igugay si bolisi do torusi. Ay molo isuako cabe tubu do duhut. Adong do tubu duhut. Molo di suako duhut tubu do cabe. Ima butina. Molo lambur juho dakya dau si bolis. Molo lambur juho lamrodo si bolisi. Ay tinggal lomma Tuhan mi kawan ninna. Songon natu si jobi kan. Tinggal lomma inna inatana. Dak tikosbe Tuhan mi. Alayah do hatani si job. Dak hapor siaomu nahupake patuduhon ngulukku porsia tu debata. Nunga tajalo na tonggi, tajalo na pait, tapuji ma debata. Alani tadok salinaya kamang pesta kotilon HKBP Bandung diberkati. Amin. Martangyang. Pinuji maguar munabadia ya le Tuhan, marhite-hite persoaran nami ditikyon, nunga dipaingot to kami. Songon na posom si Elia. Na mga dopi parukilon parmaran nang pe aletuan homar suru ibana. Alani hami pe ditonga-tonga ningulo namion aletuan nang pe porsea hami. Adopan nami do ragam niya kaparukilon si taonon. Alay dang gumogo aletuhan si taonon dohot parukilon nami siyan huasom. Songoni do nang dipake ho aletuhan. Ina namabalu na disarpati. Dohot ina na mga leho pilihan nai. Paingot tok kami di tonga-tonga ning ulo nami. Dakyale Tuhan, masohot pasupasum di pasahat to tuhami. Ay dileokodo di hami hosahanguluan, dileokodo di hami hahipason. Asugari Tuhan, dang dileokodo di hami hahipason dohot hosahanguluan, dadabui kami ale Tuhan, marsaor rabdohot dongan nami, memuji hodi bagasan tikyon. Alani ale Tuhan paingot kami, nang pemabiar kami, tuho ale Tuhan, alay dang siago ho saho, alay mabir rohami ale Tuhan tuho hinaburjumi, gudang dibasami tuhami di tonga-tonga ning ulo nami. Alani paso-paso masaluhut ruas ni Huriam di bagasan tikyon, natongok kami nuaing marpungu, nang naso marpungu pe rapdo tami ale Tuhan nadong mengikuti live streaming di bagasan tikyon. Totong paingot tami, songon parupuan sarpati, songon si Elia, kesetiaan, ketaatan dan kedisiplinan di dalam memuji, memuliakan Tuhan. Nang songonia le Tuhan, buru nama balu, nama ngalehon pilihanna, unang mali Tuhan, sian lubi-lubi nami, pupasahat tami, tuhara jaumi, alay sian las nirohanami mali Tuhan. Di bagasan tikyo tongod do huriam, marpesta gotilon, alani ukap rohanami ale Tuhan lau patuduhon balgani pasu-pasum di tonga-tonga ning ulo nami. Mau liate madiho. Tangyak konon nami ma.
Sude ruas ni huriam di bagasan tikion. Molo tungadong ale Tuhan nam hurang hipas namar sahit. Namasi hol ale Tuhan diasi dohot holong ni roham. Laho pamalupon mga boloko sahi siya pamatang nasida. Pos dorohanami sudi dohami ale Tuhan. Makasi holi dohot manangyakon asa. Lehonommu hahipason. Tuaka ruas ni huriam na di bagasan parsahiton. Molo saya dong siya tonga-tonga nami ale Tuhan. Najumolo di bagasan nakaholson ni roha biar di tonga-tonga ni ngulu nami paingot tami asa hohu haposi hami hohu pajulu hami hohu pangasahok kami di bagasan tikyon pasu-pasu mah huriam HKBP di sudia ka program-program di sudia ka rencana-rencana pelayanan di huriam terlumumi mah di HKBP Resort Bandung Riau Martani Nataon secara khusus di huriam HKBP Bandungon pakai hami ale Tuhan ganup marhite-hite ruas ni huriamon pakai hami ganup marhite-hite parhaladom asa boy ale Tuhan hu pakai hami ngulu namion songon ina namabalu na di sarpati maka holongi akan naposom maka holongi akadongan nami jolma unang loas sami ale Tuhan tarujun marhite-hite pakkatayon nami tu akan naposom marhite-hite akapabainan nami gabeleahu baik kami akan naposomi alai mau lihat male Tuhan nunga dileoko tu kami baritam-barita nauli di bagasan tikyon napa ingotok kami asa di bagasan holong dohot panarihonok kami tuak kanaposom di tonga-tonga ni huriam mau lihat madihom mangasahon Kristus Yesus martangyak kami tu adupam amen. Hamu ruas ni huria na hinaholongan ni Tuhatta Yesus Kristus nuaing saat mahita tu acara pesta gotilon ni huriata. Laho makalaso doho makamolateo dengan bahasa ni Jehovah. Atong di bagasan roha namadok mauliate tu debata tapuji maibana. Tae dehon ma bukwede nomor 377 mangula hita jolma. Pamudongan sahuria, nungai tajalo dengan bahasa dohot asini rohas ya Jehovah. Tau kuhodo, saluhut na sileo-lehon na denggan, nasa ulibasa na mauliutus, ima na rosyan gijang.
di leodo di hita parbueni tano, parbueni suasuana dohot parbueni akaulahota, saluhut nai nunga tajalo siat Jehovah, atong data mama hita madok mauliate tu debata, Mauliate madingo Tuhan, naung mangleleng parbueni akka ulang kami. didok hatane debata, iko buatomu masian patumonaan ni sadok parbueni tanoi, na dapoto siat tanomi, naung nileon di Jehovah debatam tuho, jala pamasuhom mudohi tu bagasa napang, jala buonom mudohi tu inganan sipiliton ni Jehovah debatam, bahen inganan di goarna. Iko burjudo lehonommu parpuluan sian nasa gogo ni tano. Boni sina burhonmi, sian saluhut na tubu di tanomi ganup taon. Mauliate madingo Tuhan, naung mangalehon parbueni akka ulang kami. Upasahat kami mai bayan pelian na khusus di Jolong. Atong tapasahat, jala taruho kamuma, sitong persapuluani tubagas parpeopan. Asa adong bohal di bagasat jabukku. Jala ujuni hamua utaringot tusi, ninna Jehovah Sebaot. Manang so ukapokku di hamu akka padiluan ni langit. Jala manguseho tuhamu gabe marado marlobi-lobi. Atong Roma hita. Jala tapasahat ma peliata peliap paduaho dohot las nerohatta marhite-hite pasu-pasu ni debata naung tajalo di pesta gotilotta di bagas tikion maret de mahit. Sadia
Shalom Tuhan,
Tadokma mauliate tu Jehovah, ay pardinggan basa do ibana, rodi saliling nililing na do asi ni rohana tu hita. Nunga tapasahat siluat tatuhuriana, songon parbue ni akan ataula, atong tangihok kamu mahata ni debata na madok, alay marhuaso do debata, mangusehon saluhut asi-asi tu hamu, asa sadok tuk situtu di hamu, jala marlobi-lobi hamu, laho patupahon saluhut ulaon nadinggan maredehita. Pilihan natapabungot tu adupan ni debata martangi yang mahita. Ale debata manami na di Banua Gijang, odo hararuan ni saluhut sileo-lehon na denggad dohot nasa ulibasa na mauliutus. Upasahat tami masian na nilehon mi tu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabe uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa huparhasyak kami pilihanon pati bulhon harajom mo di tonga-tonga ni Huriam dohot di Portibion. Buhay marohan nami marhite-hite todim. Asalam mutada hami godang ni sileo-leon mi tu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Debata amanami pardenggan basa na sumurung. Narodo hami tujolom mabuan puji-pujiat dohot olop-olop. Mauliate rohanami, ala di pasu-pasu ho nahuula hami. Gabe jupak kami, parbue sian nahuula hami. Marlas ni roha hami nuaing mga lehon sileo-lehon nami na denggat tuho. Nalaho pasangapoko do hami. Ala ni pangaramotiom mudi hami dohot diaka ulaon na hula kami. Jalamalua kami di baheko sian ragam ni parmaraan. Nahurang tamado kami nian majalo asi ni roham nagodangi. Ay jot-jot hulao si kami paretam. Say se sama dosa nami. Jalaunang jujur pabahinan nami. Say to gumahami marhite-hite sileo-lehon mi. Asalam hubaw bahami. Rohana sohasea, jala hui hutok kami Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Say buhay marohanami marhite-hite todim. Asa hutadda hami godang ni sileo-lehon mo tu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Say urupi maak kanapogos dohot na dangol. Unang luas mate at turaparon manangise na magkabiariho. Say tata manahaleon jala suru pangurupi tu nasida. Saya po'y maakanamora na maduma. Asa dilehon akanahurangan. Say pasu-pasu mahatam turohan nami.
ai ido hanguluan ni toddi nami. Sai paingot tami di ujung nilaka nami. Asa unang holan hanguluan na di tanoon hulului hami. Alay togu-togu mahami. Asa hupareak kami hanguluat dohot arta naso olo suda sile honom mutu hami. Sai pasu-pasu namanggom-gomi hami dohot panguhum. Rodi akaraja. Asa tigor uhum nasida. Jala asa diulahon nasida. Parripenai tu akka ulaon nadinggan. Sai paringgas hami mula-ulaon. Ai patik mudoi. Asa lam moru bilangan niaka na jukat. Jala lam torop na parasiroha. Na pasangapoko. Sai buam mahami siarura hasusanon. Tulabungmu. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ale amanami na di Banua Gijang. Sai pinarbadia magoarmu. Sai ro maharajonmu. Sai saut malomoni roham di Banua Tongon. Songon na di Banua Gijang. Leon matuhami sadarion hanguluan siapari. Sesama dosa nami songon panesa nami di dosa nidongan namar dosa tuhami. Unak kami tugiut tu panghujunan. Palua mahami sian pangago. Mahamu di bagasan dame jalo hamuma pasu-pasu sian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakon Tuhan debata ma bohina tuho. Jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan debata ma bohina tuho. Jala di pasorhon madamena tutod di munabi. Amen. Selamat hari Minggu madihita saluhutna.